Bent u spesjaal hjir foar de jaarmarkt? Um, niet helemaal, nee. Gewoon toeval? Nee, wij uh, hebben een vakantiehuis in Lauwersoog. En we gaan hier dan even boodschappen doen en dat combineren met uh, bezoek aan de jaarmarkt. Ah, dus u wist wel dat het was vandaag? Ja, dat wist ik. Ja. Al eens eerder geweest? Ja, vaak. Leuk altijd. Gezellig. Ja. Fêste prik elk jier? Ja, maar eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Ja, maar dat is altijd wel gezellig, hè. Gezellige drok. Is toch even zien wat voor kreampjes draaien staan en zo? Ja, even mensen bezien en, uh, hè. Dus uh, even voor de gezelligheid. Ik ben nog met pensioen, dus ik moet ik wat er doen, hè. Dus, nou, er is genoeg te zien weer. Er is uh, meer dan genoeg te zien. Hè? Het is altijd zien, maar net keepje. Zo gaat het in de regel.